see in your aura that you are a powerful friend of the Earth. Now, mon frère, it is time to seek out their base and bring peace by crushing the oppressor. You must head there, to the south, as the eagle flies. But you cannot go on foot like a hobbit. You will need a mighty steed. Here, take the keys to my combine harvester. You're a terrible hippie. You know that? Well, you have to go with the flow, mon frère. Can you dig it? Like a grave. Oh, wow, that came out really sinister. Anyway, bye, hippie dude. Happy trails, mon frère. Trends sind doch zum Kotzen. War das jetzt eine YouTube-Anspielung? Let's see what this thing can do. Ist das geil! I always wanted to drive one of these over a bunch of aliens. Ist das geil! Das ist geil! So ist das. There's that base that the hippie was talking about. Let's check it out. Also der Gag war ja ultimativ geil. Ah, ich halt's net aus. Bitte mehr davon. Bitte, bitte, bitte. So geil. Jawohl, mir da ist da, was du da siehst, so mit Abschussbonus, Zeitbonus plus und hin und her, das ist mir alles so scheißegal. Ehrlich gesagt, das mit dem Mähdrescher, das mit dem Papamobil, das sind alles so Sachen, die sind voll geil. Wisst ihr was? Ich will eins machen. Ich werd das Spiel amal deinstallieren und dann nochmal neu aufsetzen. BZW neu installieren. Der Speicherstand bleibt ja gespeichert. Aber vielleicht nimmt mir dann das Spiel die Updates besser. Mal schauen. Und ihr wisst gar net, wie viel ich schon die Spiele deinstalliert hab und wieder neu installiert hab. Scheiße. Ja, jetzt kannst du wieder umetum scheißen mit so wenig Waffen. Die Minigun, alles weg, kannst du alles wieder neu erarbeiten. Naja. Super. Wir müssen auf die Kisten auf, aber wie? Den Trottel hab ich übersehen, ich Vollidiot. Es ist noch nicht vorbei. Darf ich ehrlich sei? Hab ich, glaub ich, schon verzählt, ne? Die Musi is geil. Da oben is a Gadget, aber wie komm ich da uff? Speichern. Jetzt geht's weiter. Wie komm ich an das Gadget? Da raunzt wieder irgendwas. Na, da kommen wir aber nicht uff. Mich tät interessieren, wie sich das Crow-Team gedacht hat. So nicht. Also tut mer erst selber weh. Na gut. Egal. Ich speicher da nochmal. Ey, wie soll sonst net wieder aufgekommen, weißt? Think I found my next ride. Oh, Baby. Naja, damit sin wir schon geübt, ne? Ich hoff's halt zumindest. So. Ja, aber es zeigt mir nirgendwo a Richtung an. Ich schätze mal auch da, ne? Ja. So. Ich lass euch jetzt a bissl allein, gell? So. Ja, das geht ja locker flockig dahin dabei einmal. Immer wieder unten auf die Schadensanzeige schauen. Ah, jetzt kummen die Haberer. Ah, gut. Wissts was? Rollenspiele haben mich langsam gemacht, ja, das is das Problem. Weil wie a Fallout 4 kannst du mit denen net vergleichen. So. Na okay, gut, bei de Gegnermassen, die se da diesmal entgegenschmeißen, na gut. Aber du wirst lachen, es macht trotz einiger Schwächen immens Spaß, wirklich. Ja, ich werd das Spiel deinstallieren über die Nacht und dann werd ich's wieder nei installieren. So. Vielleicht nimmt's dann die Updates besser. Mal schauen, ich weiß es noch net. Und das größte Problem is, dass sich die Etappen ziehen wie Gummi. Wirklich. So. Aber ich bleib dabei, das Spiel hätt noch mindestens 2 Jahr braucht. Oh, come on! Super. Sam, do you read me? Barely. You okay, kid? Nothing I can't handle, sir. I don't know where the others are, though. Should I look for them? Negative. Head for the town. We'll regroup there. Yes, sir. Oh, and Super. Mehr find i da net, oder was? Huh. That Fulbert guy sounds like a French version of Carter. Maybe I should pay him a visit. He might have some cool weapons. Ich hab jetzt nix lesen kennen. Was ist? Bewaffnet, bescheuert und gefährlich. Finde den Prepper in 3 Kilometern. Na super. BRGKW. Sollen mer's riskieren? Ich mein, es sind immerhin 3 Kilometer, gell? Mit 12 Energie, mit 12 Lebenspunkten. Hä? Der ist ja unterwegs, oder? Wart einmal. Ich speicher da einmal. Wir können eh nimmer zurückgehen und laden. Aha. Ich will zwar trotzdem wissen, was das ist. Sausack. Okay. An den Finder dieser Nachricht sollte... Weißt du was? Ein Traktor mit Vorräten. Das dürft dann wahrscheinlich in die Richtung sein. Egal. Oh, oh. Ich ahne Böses. Egal. Machen wir jetzt mal kurz einen Speicherpunkt. Das Einzige, was mir ein bissel Sorge macht, dass wir keine gescheiten Waffen kriegen. Okay. Drum merke, geht ein nie an. Schieches Stück. Bäh. Ah, da wieder. Die Musik is so putzig verspült, weißt? Ah, da. So, und im richtigen Augenblick zünden wir die Scheiße. Okay. Is ja wurscht. Au! Sieh nix. Flatsch! Oh. Toll. So. Und wie immer, Serious Sam, das Spiel mit dem extremen Waffenmangel. Waffenmangel, Munitionsmangel, Eisenmangel. Die Kampagne ist so saubescheuert. Platsch. Alter, ich hoff, der Umweg zahlt sich aus. Also die Kampagne ist ja wirklich extremst bescheuert. Aber geil. Geil bescheuert. Ich muss a Stickl zurück. Danke. Danke.